ngomba ndabatitire igitito c'umugabo yitwa Semwana. Harabaye hapfa imbwa n'imbeba hakira inka n'ingoma. Harabaye umutama yitwa Semwana akagira inka nyinshi, mw'izo nka hariho inka nkuru. Inka nkuru aba ari inka yatanguye gushika mw'urwo rugo. Iyo nka akaba yitwa Gwawe, hama akagira abana benshi. Uwo mutama yaratunzwe n'uruhigi, yarahiga cane. Hama aragenda guhiga mw'ishamba. Agiye guhiga arahiga arubura, arataha imuhira. Umugore n'abana bararya baranezerwa, n'abana barahimbagwa cane. Hama ikindi gihe arasubirayo agiye guhiga nkuko yahora. Aragenda arahiga arubura, aragaruka kandi arahereza umugore n'abana, n'abagenzi barashikirwa. Hanyuma mu nyuma yaho arasubira kuja gatatu aragenda guhiga. Ashitseyo arahiga aca yubura nko muvyo yahiga irigi rininiya. Iryo rigi ryari iry'inkanga. Iryo rigi aca araritahana muhira arishira ku rusenge. Gusa agishika umugore amubwira ati: "Wa mugabo we, ico kintu uzanye kizovura kidukwegera." Hama umugabo ati: "Nta na kimwe, iyi ni imari nitoreye." Gusa umugore nyene arumva yuko bimuteye ubwoba. Wa mugabo aca arajana rya rigi arimanika hejuru ku rusenge. Arimanitse hama haciye imisi aca aja ibwami, nkuko mu migezi y'ikirundi baragenda kurobera ibwami bagiye guca amahera. Ashitse ibwami arahiga amafaranga nkuko vyari bimeze, marayo imisi myinshi. Hama imuhira rya rigi ry'inkanga yari yarasizeho rirakura uko haca imisi, riratinda rivamwo inkanga, iravuka. Ivutse irakura uko haca imisi, itera ikura iba igikoko kininiya. Hama ica yaduka mu vyo kurya ibitungwa vyiwe. Iratangura irya igitungwa kikiri gitoyi cane, irya ibitungwa vyose isigaza ya nka nkuru yitwa Gwawe. Hanyuma yaho itangura kurya abana. Wa mugore ariyumvira ico yotuma ibwami arakibura. Irarya ba bana hasigara umugore wenyene. Abana bose irabarya na za nka zose, isigaza inka nkuru imwe yitwa Gwawe wa mutama. Hama wa mugore rero araja ahantu aricurikira, atangura kwibaza ati: "Notuma iki ibwami kugira ngo ntumeko umugabo wanje aze ankure mw'ano magorwa?" Arabura ikintu na kimwe yotuma. Mbona ko kera wasanga umuntu aba kure na kure. Abuze rero uwo atuma ibwami, yicurikiye abona inyoni ndaje haza igikona. Ati: "Wa gikona we, nogutuma ibwami wovuga ngo iki?" Nya gikona kiramwishura ati: "Hwa hwa hwa." Haza burya bunyoni buto buto bw'ubufundi ati: "Nogutuma ibwami wovuga ngo iki?" Ya bunyoni buragenda nabwo nyene. Hanyuma yaho haza inyamanza ayibwira ati: "Wa nyamanza, nogutuma ibwami womvugira iki ushitse imbere y'abantu, wontangira ubutumwa gute?" Ya nyamanza iriyumvira igiterera mu gaho gati: "Semwana, Semwana, Semwana, rya rigi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na Gwawe muhire, risigaza umugore na Gwawe muhire." Arasubiramwo: "Semwana, Semwana, Semwana, rya rigi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na Gwawe muhire." Hama uwo mugore yicurikiye aca arunamuka avyumvise neza. Aca arayituma rero ati: "Genda ibwami uze kuvuga ivyo nyene." Ashitse ibwami, ishitse ibwami ya nyamanza aca ishika ku gikingi c'irembo, iratangura: "Semwana, Semwana, Semwana, rya rigi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na Gwawe muhire, risigaza umugore na Gwawe muhire." Abantu bari ibwami bayumvise aca afata iyo sema. Umwami nawe yariko arumviriza nawe nyene, ikiravaho ikija
hejuru ku gikingi c'umwango, kirasubira kirera mu gahogo, irahogora nyene nkuko nyene yari yamye ivuga ati se mwana se mwana se mwana, ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na kwawe muhire, risigaza umugore na kwawe muhire. Umwami ati umviriza neza ivyo ivuga. We yari yamaze kumva yuko kubera umutama se mwana umwami yari amuzi, yari yamaze kumva ivyo iriko iravuga, hama aca arayisubiremwo. Se mwana se mwana se mwana, ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na kwawe muhire, risigaza umugore na kwawe muhire. Wa mwami aca arababwira bumvirize ico iyo nyamanza iriko iravuga, baca bose barahagarara barayumviriza, irasubiramwo irahogora nkuko nyene yari yamye ibigenza. Bwejeje umwami aca ahitana abagabo bashoboye banini nyene yakunda gutwara ku rugamba yemera. Abashikanye arabegeranya, ahamagara wa mugabo se mwana, amunukana abagabo, baca baragenda n'imuhira, basanga ca gikoko kubera cari inka nyinshi n'abana, hasigaye ya nka nkuru yitwa Gwawe n'umugore wenyene, carabaye kinini kiranabatera ubwoba. Rero abahigi kubera harimwo abahigi nabo nyene b'ibwami, baca baragica inyuma hirya no hino, baca baracica. Bacishe kirapfa, wa mutama se mwana aregera umugore, ararabana nyanka yiwe, je nohahera hohera ico gikoko c'inkanga cashatse guhonya umuryango w'umutama n'ibitungwa vyiwe. Nuko umuganura urangiriye aho.